27 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nũnenganie eka 10 kwĩ maovisa ala mathyũmũĩte wĩa kuma ita sya nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa mũvango wa waki wa mũsyĩ mweũ wa Masakũ ũla nĩ Machakos City, ĩla waweta matonya kũitũmĩa kwaĩlya ngwatanĩo ĩsu yoo. Wavinya nĩwakathĩĩa wĩa mwaĩlu wa maovisa aa ĩla maĩ nthĩnĩ wa ita kũseseea nthĩ aiweta kana maĩle kũendeesya ũtũĩka woo isionĩ sya ndũanĩ mũno kũlũnga mĩtuo ya amũika. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na nguthu ya ala mathyũmũĩe wĩanĩ itanĩ sya nthĩ ya Kenya kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandũ Wavinya Ndeti eweta kana nũmavathĩte eka 10 mũvangonĩ mweũ wa Machakos City nzika ionĩ sya kũkwatĩlĩĩla na kwĩyendeesya kũĩkĩĩthya kana maisha moo ma ũkũũ nĩmaĩla. Wavinya aimatha kũendeea kũũngama namo. So we will give you 10 acres at the city. Sasa, si nimewawekea foundation? Hiyo nje ingine tutatembea pamoja by the grace of God. Vaa Wavinya aimakatha kwa wĩa mũseo ĩla manaĩ itanĩ sya nthĩ, aimatavya kana ona yu mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũlũnga mĩendele isionĩ sya ndũanĩ, mũno kwĩ amũika. And to our veterans, I say this with all my heart. Your mission is not over. You still have a role to play in shaping our communities, in mentoring our youth, in leading with the same values that once made you proud to salute our flag: discipline, integrity, courage and duty. Amwe katĩ wa aa mathyũmũĩe wĩa ayĩelesya kana nĩmeyumĩtye kwaĩlya mũvango ũla ũnambĩĩw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ wa Machakos Youth Service kũnenga amũika ũtũĩka no kana kwaĩlya iseso yĩĩ. We are aware that the governor had started a program of the youth. We will be highly supportive. In most ways, we'll even be able to volunteer our services where the need arises. What we are also encouraging the chapters to be doing is to think about establishing, you know, projects, economic projects, to help in job creation also. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Ĩtina wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kũtũla mũtĩ ũtongoi wa serikali ya Kenya Kwanza ungu wa President William Ruto, aiweta kana nĩwanangĩte maũndũ maseo ala watiie. Yu anyanya ma Ruto kuma Ũkamba matongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya na mũnyanyae wa Kitui South Rachel Kaki nĩmamũtũngĩthya Uhuru maiweta ta watiie ananga ũkwati wa nthĩ vyũ. Maineenea ĩsesonĩ ya kũkĩlya atwai ma mota sya bodaboda mũsyĩnĩ wa Kitui, atongoi aa nĩmamwenda Uhuru athyũmũĩe wĩa na aiekana na Ruto aĩlye maũndũ ala watiie ananga. Running away from that is that part of the gains that have been eroded, because ile kitu ambayo ni gain ambayo ilierodiwa ni kukopa pesa ama ni nini? Kwa sababu I'm really struggling to understand which are these gains that have been eroded. Ama ni ile pesa ulikuwa umekopa mingi na ma Eurobond ambayo tumeng'ang'ana naye rais wetu akalipa. Are you not aware kwamba tangu uende madeni imepungua? Are you not aware uliwacha unga ikiwa 250 na ishateremka kutoka hiyo 250? Are you not aware uliwacha fertilizer ikiwa 6000? Fertilizer ishateremka ikaja 2500. Are you not aware hata mafuta ya kupikia uliwacha lita moja 370? Are you aware kwamba ilishateremka kiasi? Wewe, hizi gains ambazo ulifanya ambazo zimeerodiwa ni gani? Ama ni ile ya kuweka sufuria kwa kichwa? Tungetaka sana kuelewa specifically what are these gains that you claim have been eroded. And you need to retire in peace. Lakini ukiendelea na siasa, na sisi tuko pia kukukumbusha kwamba wewe, ile shida hata mingi tumekuwa na Wakenya kuwaelezea ni kwa nini even Kenyans had to carry a bigger burden in the first year of President William Ruto's regime. We have not told Kenyans you are the problem. Amũika nĩmakũlw'a maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ kana kũlulutĩkw'a nĩ ndongoi kwĩkũnĩa kula kavindanĩ kaa twelekele kavinda ka siasa. Ũũ nĩ kwĩanana na mũmbunge wa Mvita Mohamed Saud Machele, na ũla ũkũweta kana yu yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũmathũkũma ene nthĩ, aimathingĩlĩla amũika kũsakũa na kũkwata mbau ndongoi ila syĩyumĩtye kũmathũkũma ene nthĩ, ĩndĩ ti ila ikũmatũmĩa kũthotheea nduuthĩ na kwĩnenge tũvesa tũnini. Kwanza, na mwatakiwa mujue ni nani alotusaidia, ambao na nyinyi mtarudisha. Asante kwa bwana wetu Machele ni namba wani. Na kelele tunamtaka Machele. Usikubali kutumika kisiasa. Hapa ni nyote, 600 student mmekuja kusoma. Transparency ya ofisi mmeona. Ndio tunashika mkono. Mmeenda kwa kiongozi. Mmefanyiwa favor. Ulijaza online, ukapigiwa simu, ukajoin. Si ndio? So, sisi tuko hapa, hatuko hapa kwa kufanyia nyinyi siasa. Hatuko hapa kufanya. Kuna watu wamesoma hapa, one month. Mmeniona hapa juu? Ha? Mmeniona? Kwa sababu ajenda yetu tumeweka kusoma. Mpate elimu. Yale mengine, kila mmoja nimesema Mwenyezi Mungu amenipatia. Siasa ikifika, tutakuwa ground. Tutafungana. Lakini sasa hivi nimekuwa majukumu, lazima niwajibike. Kwa hiyo, wakati wa mtu kuwatambua nyinyi kwa sababu tu kuna kura zimefika, wakati huo umekwisha. Nyinyi sasa hivi atakayewajia ni sharti awaonyeshe ni mambo gani ameweza kuwafanyia. Na ikibidi, nyinyi ndio mutakuwa mstari wa mbele kusema, "Sisi twamtaka huyu, na sisi tutamfanyia huyu, na sisi ndio tutakaolinda kura za huyu mpaka siku za uchaguzi." Nawaambia tena, baada ya hilo, mutayaona mengi yatakayokuja. Kila atakayetaka atawafuata nyinyi. Kila atakayekuwa na nia atawafuata nyinyi. Lakini ni sharti mumwonyeshe yule mtu kuwa wakati wa sisi kuwa ni mapunda umekwisha. Minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwendaa ene nthĩ kũkwatĩanĩa na ene kandalasi ala maendee na kũtema malelũ kĩvathũkany'o isionĩ sya kaunti. Aineenea kũya Mũlinga na Kangundo ya Katĩ, Nganga nĩwaweta kana aingĩ ma ene nthĩ nĩmalikĩte kana kũĩma nzĩanĩ, na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwendeew'a ũnengane ithimo sya nzĩa nĩ kana kũveta mathĩna ala methĩĩtwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, o na kũvĩngĩĩsa mĩlatĩ ya malelũ. Kĩngĩ kya syana sya sukulu syĩka ata? Syũtũmĩa grants. Naweta ngewa ya surveyors na physical planners. Mũmatetheesye andũ maitũ, nĩnĩsĩ pia twĩna thĩna wa mĩvaka. Andũ angĩ makalikya nzĩa, makalikya mbio syoo nzĩanĩ mũno. Yu nĩenda ũmũ encourage, mwambie, thi mwĩvetange. Nũndũ surveyor asu mevo, bwana mĩtaa, ũla ndũũtema nzĩa kw'onthe, ũkamatema makaenda mbee. Makuĩte mapu ya survey na mũu. Metĩte mũu vate ũneena na mũndũ. Vala nzĩa yaĩ na ũvika. Nĩ kenda mũndũ aema ũsũngya nzĩa, wĩa witũ nĩ kũka tũomboete tũkaenda press. Tũvetangĩte ũla ũlikĩtye nzĩa. Nũndũ ĩ, anake maitũ nĩmatũlanganĩlye kũu konanĩ mũno na tũmota. Nũndũ wa kwĩthĩa ndwende vaya mbee. Nũndũ wa kwĩthĩa Mũkamba, no nyuwe nũvanda ivakato, no nyuwe nũvanda kawa mũndũ ũsu wa level ile wĩ naw'o. Lakini asongee ose vuti ũmwe vake, nzĩanĩ. Na kwa nzĩa, kwa sababu isu ĩthĩa nzĩa sya kũu kwitũ Kangundo ndĩkilyo ndengea mũthanga, mara, iyo yaĩkua nĩ mbua. Nũndũ kĩw'ũ kyonthe kĩlũngyanĩe au lelũ. Na kĩlũngyanĩe lelũ nĩ mũsukumie lelũ waĩle kwĩthwa wĩ wa mita 9, watiala wa mita 4. Ona ũyalũlũkanĩa ndani. Lelũ ũthanĩku waw'o, waĩle ũla mũnini vyũ wĩthwa wĩ wa mita 9. So, nĩtũkwĩthĩa na kĩũsũi ya kũkwany'a malelũ mai. Ona ndavika kwaku, nani kaia wakati wa mbee ũsonja tene. Nani ngwĩthi waki ĩla ĩla nzĩa ya mbee kũla ũsonja tene, wale kĩlelũ. Nĩkenda ũsũi ĩla ũsonja tene, sya. Nũkĩte vaa, nĩnakomana na ĩtinga yĩmwe, yĩla yĩthũkũma kũu kwitũ Kangundo. Nĩyamina kũthũkũma, na Kangundo East yamina, naenda Kangundo North, yamina ũseũvya nzĩa kũu. Yu nĩyooka Kangundo West. Andũ ma Kangundo West yu, ĩtinga yĩtha vaa kwenyu, ĩteme na twĩ na mauta ma 500,000. Syĩ kandinĩ, syĩ na water admin. Ũũ. Bwana, si uko na mafuta kwa gari? Yeah. Si ndio? Yes. Uhakikishe barabara zote za hapa ziko sawa. Na ndendo ya Kangundo. Ya Kangundo. Ene nthĩ ma Sosoma, wodinĩ ya Nguni, kũya sub-kaũntinĩ ya Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kaũntinĩ ya Kitui, mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũvingũĩwa sivitalĩ mũnini kana dispensary kĩsionĩ kĩu nĩ mũvĩa wa ũiiti wa serikali ya kaũnti ya Kitui, vala manatambũka kĩlomita 27 kũvika Ũkasĩ kũkwata ũiiti kw'o. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũvingũa sivitalĩ ũsu, ngavana wa kaũnti ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana nĩmekwambatya ndeve sivitalĩ ũsu ũtw'ĩkĩthye wa level 3 nĩ kana ene nthĩ makwatae maũiiti maingĩ vo kwa kwĩthĩwa sivitalĩ ũsu wĩ isionĩ sya mũvaka wa kaũnti ĩsu ya Kitui na ĩla ya Tana River, na nĩ vaasa na masivitalĩ ala angĩ. Kyeni, ũiiti nĩ side yake. Ũkĩthĩa vaina mathĩna ala methĩawa metawa, asanteni. Andũ ma Sosoma mwĩ aseo. Na wengine katika hii area ya Nguni kuzindua hospitali ambayo inaitwa Sosoma Dispensary, kwa sababu kutoka hapa kwenda hospitali ambayo iko karibu kule pande ya Ukasi ni kilomita 27, na tuliona si vizuri watu wetu wawe wanatembea kwa umbali namna hiyo. Kwa hivyo, kwa wakati huu dispensary ambayo tumefungua itakuwa level 2, lakini tukiendelea hivi karibuni tutaipandisha iwe level 3A, na itakuwa na male ward na female ward, itakuwa na maternity nzuri, na itakuwa na madaktari. We will have a doctor here and clinical officers na lab services nzuri ambazo tutaziweka hapa. Madawa pia tutaweka vizuri, ili watu wetu ambao wanatoka area hii wawe wanaweza pata matibabu kama wale wengine wanatoka sehemu zingine. Na tibiwi katika level 2, tukiweka kwa level 3A yataanza kutibiwa hapa. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ĩla wamanyĩsya mũkau kũnyw'a, ĩthukĩĩsye ana ma Gen Z, nũndũ mew'ĩte kwĩ kĩlasi, ĩla endete kĩlavu na mũka, akekalaa vaa anyw'ĩte sũva naku ũnyw'ĩte sũva, ũkauma kĩlavu ũmũtie vo. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Maũndũ Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mother Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109000 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GoTV, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ve na vata wa ene ianda kĩvathũkany'o mevo ene makambuni kũka vamwe na kũmantha nzĩa sya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na mũno kwĩkĩĩthya nzeve ĩla ene nthĩ meũtũmĩa nĩ ntheu nzikayonĩ sya kũolanga maũwau ala mokanasya na mũisyo wa mawĩthyũlũlũko kana nzeve nthokoanu. Nĩ ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Justus Kasivo, kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩsionĩ kya Athi River kũtanĩa mũthenya wa World Health Environmental Day, vala wamakatha maovisa ma ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ ta maendeee ũkũna wĩa mwaĩlu na ma vata mũno onthe. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti ayĩendeea ũmakathĩa mevo kwambatw'a ndĩvi mĩsala katĩ wa maũndũ angĩ. Wameshika mic na wajipange na wamekuja wasitu. All know any event which Her Excellency goes, be it small or big, she starts with planting a tree. So that is a clear message that she's a champion to this initiative. I call upon every sector represented here to, like governments and policy makers, let us integrate air quality management into our county and national development plans and ensure enforcement is not selective but consistent. The industry and private sector. Athi River is home to industries that power our economy, yes. But with great power comes great responsibility. Invest in cleaner technologies, reduce emissions, and put the health of people above the profits. To academia and research institutions, like our partners at Daystar University, keep generating evidence, training leaders, and giving us the data we need to act decisively. To our communities and citizens, reduce open burning, plant trees, adopt clean cooking solutions, and demand accountability from leadership. Public health officers, stand tall. You are the bridge between science and society. You are forgotten. In many a times, people don't recognize what you are doing. Yeah? So from where I sit, I really want to appreciate the work you do. You do a lot of work. Tukiona saa ile level 5 hakuna watu wengine, hakuna wagonjwa wengi. As Wanyaga said, some people have worked behind the scenes. So I want to encourage you to continue doing good. Asyai nĩmendeka kũeka kũvw'ĩkĩa syĩko sya kũnyamaw'a kwa syana, na mũno sya eĩtu, vala syĩko isu syĩendee na kwĩkinyĩa mũno isionĩ sya ndũanĩ. Wĩtano ũũ waumwa nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, vala ĩneenea kũya Kathiani ĩsesonĩ ya kwĩkĩa ikundi sya mwaitũ na mũika vinya. Waweta kana makoani asu mayaĩlĩte kũminwa kĩ-mũsyĩ, ĩndĩ esilĩlwa nĩmaĩlĩte kwoswa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Nĩwakilana andũ angĩ. Mbaitũ. Yetawoete kyaũ level ĩngĩ. Nĩ kenda tĩyuma. Ni dhuluma kwa wasichana, especially wasichana wadogo na wasichana ambao wamefikia. Kuna ingine niliona usiku kwa hii mitandao, ilikuwa imetumwa kwa groups za women rep, kaambiwa kazi kwenu. Ai mwĩĩtu, nũkũtavw'a we waĩle ũtwawa nũya? Surely. Waĩle ũtavw'a nũya? Ai ti ũũ, ũũ nĩwe tendanie, nowe tĩkwatĩani, nowe ngwĩw'a nyie nĩvikanie nake vandũ, na ndiĩwaie ĩtumĩla thĩa ĩyokwata nayo yenda nũtenda, nĩ kenda mbesa syũke mũsyĩ. Surely. Nawe sio naitũ kũũtĩwa na dhuluma ingĩ itaneeneka na syĩndũ, our children suffer silently, na especially kana ka wetu. Nikifanyiwa mbaya ni mbaya, nikifanyiwa mzuri wacha niseme ni mzuri, nikimolestiwa, nikishikwa shikwa vibaya na mimi ni kasichana, I feel it na ninasikia ni uchafu na ninataka kukataa, nisiambiwe kililya. Ĩla ũndũ ũumĩla nũũtwanangĩa na nũũthũkya syĩtwa. Kama ni mbaya, ni mbaya. Family ni gift kutoka kwa Mungu na tuibebe vizuri. Baba aplay role. Sisi wote kama wazazi tutunze watoto vizuri. Ona nĩsĩte ũvindĩĩsye ngasyo. Ndiasya mwona syana, ũũthi nĩmakwatanie, ũũ akwatio atonyanga tũvyũ 20. Sisya mwanake ũsu aumĩte background ĩvya ata, nĩ kenda ũmanye kĩndũ kĩĩ kyumĩte va. It matters so much. Si ni sawa? Ĩĩ, nũndũ taasya kũvinyĩĩa kũu, now'o wona aĩtĩte kĩtheka kĩya kenda tĩmine kwani. Tĩmine kwani, kwani no thĩie ũndũ thaĩle. Nekaie ũndũ thaĩle, koko ikũawa. Tũlika maũvoonĩ meũkonia mathaũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mathaũ nĩkwĩthĩwa yĩitetheesya amũika ala mate na ivandĩ isionĩ syonthe sya Masakũ vamwe na kũtaa amũika asu maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ma mĩkalĩle ta kwĩsũvĩana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kwĩanana na director mũvĩanĩ wa mathaũ Onesmus Ituo, ũla waelesya kana kwĩsĩla walany'o wa ngavana wa Vinya Cup nĩmeũtwaĩĩsya mawalany'o asu me ngwatanĩo na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ nene na ya kaunti ya Masakũ. Ũyũka ĩvindanĩ ĩla walany'o ũũ wa mathaũ ũkũendeea weekend ĩũ. Haya, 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 haya. Angalieni huyu. Her Excellency, the Governor of Machakos, nũneethiwe atangasa kana nĩtũkwambĩĩa that edition of Governor's Cup, na nĩw'o nĩtwambĩĩe this week, twendete the second week. Last week tũnakũnie Mwala sub-county, Kĩbaũnĩ, Wamunyu, Mũthetheni, Mbiũnĩ na Makutano ma Mwala, na it was very successful. Na this week twĩkũna Machakos Central, Kalama, Kola, Masii na Mũvũtĩ kĩma kĩmwe. Alongside Governor's Cup, Her Excellency Governor Wavinya nũneie mayouth make kana ũndũ nũmendete mũno, nũkwongela other activities, kana wĩthĩe twa add mũvĩla value wĩthĩe it is not just football, ĩtũka na maofficers mena ũtũĩka wĩ kĩvathũkany'o. Kũsomethya amũika maitũ kuhusu HIV AIDS, early pregnancies, ila syĩthĩĩtwe sikwatĩte syana sitũ, na ĩndĩ kũmaĩa ngewa on matters ya drug abuse, tree planting, na mental health, nĩ kana wĩthĩe imwana sitũ ikalike nthĩnĩ wa mĩandarati ĩno, kwĩ maũndũ maingĩ maĩka matonya kwĩka, kana wĩthĩe nĩmetethya kĩmaisha na nĩmentha me successful na kĩla mekwĩka. Talent nĩyo ĩkũĩva matukũ aa, so twenda kĩla mũndũ amanthe kĩla ũtonya kwĩka, creativity in all ways. In the same line, nĩkũlya fans monthe ma timu isu kuma every ward matonye kwĩyumĩlya kana matonye ũka mashabikie timu syoo. Nĩ ũseo mũsyai aikathĩĩa kĩmwana kyake, mwĩĩtu wake, ũkwona aithaũka vaya ground, nĩ kana wĩthĩe ĩtwamanenga morale, na morale ũsu nũtuma mathi vaasa. The same note, ĩtwĩntha twĩandĩkĩthya ivandĩ. Every ward ve na registrar wa kuma mũvĩa wa ivandĩ, na nĩmentha me vau matonye kũandĩkĩthya mavisi maitũ meyumĩlye kwa wingĩ, matonye kũkwata ĩvuso yĩno, nũndũ devolved government nĩyetie syĩndũ isu to the doorsteps, that is the ward level, kana matonye kwĩyumĩlya na maikwata ĩvuso yĩu ya kwĩyandĩkĩthya, nĩ kana wĩthĩe nĩmatetheka. Assistant chiefs meentha me vau nĩ kana matonye kũtũstambĩa kũla kũendekana, nĩ kana andũ maitũ onthe matonye kwĩntha na ĩvuso ya ũkwata ivandĩ na kwĩka nesa. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu sitũ ila syatalya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla.